Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 7 de Pete Bay. Charlie, eres una molestia basados en el libro. ¿Quieres remojarte conmigo? Sí, no nos hemos bañado juntos en mucho tiempo. No, si te sumerges en agua te dará fiebre. Ahora soy fuerte. Vamos a remojarnos juntos. Ve hizo contacto visual con la figura alta, que estaba sobre su cabeza con ojos silenciosos, como si estuviera pensando en algo en su mente. Antes de que su boca se abriera un poco, sacudió la cabeza lentamente en respuesta. No quiero. ¿O oh, por qué? Soy un vago. Siéntate en el aire acondicionado y vas a estar mejor. El hombre mayor respondió casualmente, a pesar de que todavía estaba acostado y mirando el rostro de Charlie como de costumbre. Si quieres remojarte, entonces ve a remojarte tú mismo. ¿Y en qué se diferencia sentarse aquí de sentarse en el baño? Porque al sentarme aquí, no tengo que sentarme y apretarme con un niño gigante en la bañera. La respuesta vino de Bey quien no pensó en ello. Pero eso inmediatamente hizo que el otro parezca insatisfecho. Charlie frunció los labios y miró a Bey con los ojos muy abiertos. La mirada preocupada de la otra persona hizo que Bey levantara la cabeza y mirara a los mocosos mimados con una expresión ligeramente confusa. Charlie no respondió. El joven parado detrás del sofá se limitó a mirarlo y puso su cara de insatisfacción y dolor. La actitud de la otra persona le hizo no poder evitar pensar que en el pasado debería hacerlo y darse el gusto. Después de todo, cuán grande es Charlie, esto hizo que el niño que alguna vez le tenía mucho miedo se convirtiera en el niño que hoy se levantó y lo miró fijamente. Ah, pregunté y no respondí. ¿No quieres estar cerca de mí? Charlie preguntó de nuevo. En realidad, esta pregunta parece tener respuesta. Bueno, es incómodo. ¿Es tan incómodo estar cerca de mí? No es tan incómodo, suspiró Pei con cansancio. ¿Por qué tuvo que explicarle algo como esto a este niño? Ese no es su trabajo en absoluto. Pero si ves una cara de mal humor como esa, ¿quién puede ignorarla? Te dije que me senté incómodo. No es desagradable, pero sí muy incómodo. Veis hizo un suave sonido. Ya eres grande. ¿Por qué te molestas en bañarte y sentarte junto a mí en una bañera estrecha? No es tanto problema. Lo sé, pero hoy no quiero obligarte. Pipey. No puedes estar tan enojado solo por esto, Charlie. ¿Estás aburrido de mí? y miró fijamente el rostro de Charlie, sin comprender cómo alguien más podía hacer semejante pregunta. La figura dejó escapar un profundo suspiro antes de levantarse ligeramente y rodear libremente la cintura de la figura alta con sus brazos. ¿Qué significa? Charlie preguntó en voz baja como si un abrazo no lo hiciera sentir mejor. No estoy aburrido todavía, respondió Bey con calma mientras enterraba su rostro en el estómago del hombre. ¿Cómo sabes que estoy aburrido? No parece difícil. No estoy aburrido de ti, pero no te importa en absoluto. Escucha con atención. Solo te pedí que fueras solo. ¿Te atreves a decir que no me importa? No, no estás interesado en mí. ¿Por qué estás de mal humor? El famoso corredor miró al mocoso mimado con una ligera molestia en su rostro. No le molestó que Charlie quisiera su atención. Pero el hecho de que la otra persona dijera que a él no le importaba era muy molesto. ¿Cuánta más atención debería prestar? Si no fuera por el hecho de que antes estabas tan interesado en mí, probablemente no me sentiría así ahora. ¿O oh, entonces fue mi error? ¿Entonces por qué cambiaste? Sigo siendo el mismo de antes. No, no es así. ¿O oh, entonces qué quieres hacer? Charlie no respondió. La figura alta lo miró fijamente, como si le dijera que Bey debería resolverlo por sí mismo lo cual tuvo que admitir que era una expresión muy inquietante, pero al mismo tiempo sentía que si no hacía algo, este asunto podría no terminar tan fácilmente. Este niño siempre trae problemas todos los días. Bey dijo, en un tono disgustado, antes de abrazar su alta cintura con más fuerza, Bey entierra su rostro en el estómago de su pareja y sacude suavemente su cabeza hacia adelante y hacia atrás, como si mostrara afecto y suplicara. Además, no olvides rematarlo con unos cuantos besos más. Normalmente sería imposible para alguien lograr que Ve hiciera algo como esto tan fácilmente, pero este tonto bastardo pudo hacerlo. No seas tan terco, Charlie.